Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna amanginang. Taparadema roha dohot pikirata martangiang mahita di bagasan rohata be. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 10 sada ayat sada saharo di ayat tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangi dohot anoon. Amin. Saingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam dohot asi ni roham, ai sian narobi do akai, asa unang marsurak-surak aka musuku midaau, ale debataku, marhaposan tuho doau, sayunang paila au, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogo do musunami, sai talu dohami dibain alani hagaleon nami, dibaheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jalapamonang mahami maralohon musui, mar hite-hite panaonon ni anak haholongani roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita.
tatangihon ma pati ni debata di minggu sadarion, iman atar surat di Heber 10 sada ayat sada. Alai anggo haporsiaoni posni roha doi diaka sihirimon, jala pamotoan na totu taringot tu nasoni ida. Ujaha misalinai, alai atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patimi. Amin. Marede mahita. Tatopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomo roham midaha matean ni pardosa mula manian parjahati tumadikot dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i umbaen hupangido hami sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuha sesani dosata. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho au marhite sian aka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalosim alani hadirioku.
jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tatangihon mahatani di debata di minggu sadarion, iman atar surat di Sada Musa 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat pitu, dot ayat 15 sahat rodi ayat 16, tajahama margati sorin. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram, di idama ro Jahoba nama dotu ibana, au do debata na sun hinagogo, sai marparange di jolokku maho jala daulat roham. Jadi manuka masih Abram, dungi makatai debata muse dohot ibana. Alani i dang be si Abram guarmu dohonon, si Abraham ma guarmu, ai nunga hupa bakit ho gabe opuni torop akka bangso. Sai pahotot kudo padaku tuho doho tupino parmu sogot marsudut-sudut. Gabe padan saliling-liling na, pabua au gabe debatam doho debata ni pino parmu sogot. Ai pasu-pasuoku ibana, jala lehonoku madiho anak sada nang sian ibana, jala pasu-pasuoku ibana gabi aka bangso, gari raja ni aka bangso marroan sian ibana sogot. Songoni masahat na hatani tuhata, martua doakan atumangihon hatani debata, jala naum peopsa. Amin. Marede mahita.
taha tindakkon maha porsiautai, songon nahina tindakkon ni dongatta saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu naso hatudusan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima natinubuo ni si Maria, nagabe-gabian sian tondi parbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata, na tumohon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru duk ditanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergugu na sohatu dusani, disima ibana paima mula sugo tu tanoon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia tain namando, mula mangulu sugut daging ni halak naung mate, doho dia nguluan nasora sudah. Amin. Maredema kor naposo bulung. Maredema punguan ina marpelus.
Tapi gima tikting dohot tangyang pangodianon nabinoan ni situa pakpahan. Shalom, Horas Madihita Saluhutna. Titing Nihuriata 25 Februari 2024. Naparjolo, Guarni Minggutta Sadarion, Ima Minggu Reminisere, Namar Lapatan, Saingot Ma'akka Denggan Nibasam, Pesalmen 25 ayat onom. Topik Jamita, dirajumi debatado haporseaon gabe hatigoran. 2. Ruas napida. Mamuka Minggu Sadarion, keluarga Amang Erikson, Francisco Panjaitan, Inang Lestiana Marpaung, Rap Dohot 2 Halak Ianakon Nasida, Ruasia Sektor Bethlehem, registrasi KK 0333, Dang Gabe Ruas Nihuria HKBP Balikpapan Baru B, Alapida Huria Nasida Tu HKBP Cisauk, Resort Serpong, Distrik 21 Banten, Saigabe Ruas Namangulu Manasida di Huria Nani Dapoton Nasida. Tolu Ruas Nataba. Mamuka Sadarion, Tajakon Gabe Ruas Nihuriata, Ima keluarga Amang Roy Martini Pardede, Inang Serli Martauli Boru Lumban Tobing, Pidda Sian HKBP Pemata Siantar 2, Resort Pemantang Siantar 2, Distrik 5 Sumatera Timur, alamat Nasida di Jalan Daksa Timur 9, RT 5 nomor 17, Kelurahan Sepinggan, registrasi KK 0384, masuk tu sektor Galilea, Saigabe Ruas Namangulu Manasida di Huriata. Turuas naib baru, pinangidohon ma asa jongjong di ingananna. Mauleate ma amang inang. Napaupaton tata usaha manang administrasi gereja. Sada khobar tu surat pengunduran diri tata usaha admin Nihuriata, Erika Yohana Pakpahan, ala naung di Jalo Karejo di Inganan Naib Baru, ala nii Parhalado memberhentikan dengan hormat saudara Erika Yohana Pakpahan, memuka sian hari 24 Februari 2024. Atas goar ni sudehu ruas dohot Parhalado ni Huriata, madok mauleate ma disude dedikasi saleleng mangula 2 tahun di Huriata. 2. Mamuka sian ari 24 Februari 2024, Parhalado memutuskan jala mengangkat saudari Gebi Silvia Meilani Nahulai, gabe tata usaha, manang admin ni Huriata, tatang yakon ma asalam tu dengganna mangula admin ni Huriata naib baru. 5. Pembentukan seksi lansia HKBP Balikpapan Baru. Sadarion Minggu 25 Februari 2024 pukul 10.30 WITA dung sipul permingguan Arian di Patupa Huriata do pembentukan seksi lansia HKBP Balikpapan Baru. Pinangidohon matu sude lansia na adong di Huriata. Asamat dohoti pembentukan seksi lansia ni Huriata. Syarat gabe anggota lansia ima nama rumur ono 10 tahun tugijang. Onom ibadah pertangyangan sektor. A. Di hari Selasa 27 Februari 2024 di sektor Sion, maringanan di Bagasni keluarga Amang Tibul Maringan Hamonangan Situmorang,
Inang Rini Asnija Avenia Borusiahaan. Alamat Perum Gria Permata Asri, Jalan Sungai Musi nomor 60A. B. Di hari Rabu 28 Februari 2024 di sektor Galilea, maringanan di bagasni keluarga Amang Daulat Sibatuara, Inang Francisca Dewi Boru Silalahi. Alamat Jalan Prona 3 RT 19 Gang Rukun nomor 90. Pinangidohon matu sude ruas sian sektor Sion Dohot Galilea, asamat dohoti pertangiangani. Pitu Simposium Orientasi Pelayanan HKBP 2024 Okumene Inklusif. Di hari Senin 11 Maret 2024 naro di Patupa Persekutuan Ama Distrik 27 Borneo do Simposium Orientasi Pelayanan HKBP tahun 2024. Okumene Inklusif maringanan di Huriata HKBP Balikpapan Baru. Masuk mulai pukul 08.00 WITA. Pembicara di Ulauni, Ima Kepala Departemen Koinonia HKBP Pendeta Deonal Sinaga. Kepada Departemen Diakonia HKBP Pendeta Deborah Sinaga. Kepala Biro Ama HKBP Pendeta Herwin Simarmata. Preses Borneo Pendeta Mangidotua Pandiangan Dohot Profesor Dr. Albiner Siagian. Di hari koto dodana tu ulauni godangna ono 22 juta. Alani laho mendukung ulauni di hari Minggu naro 3 Maret 2024. Dung sipul permingguon manogot tohot arian patupaon ni huriat tama papungu amplop dana marhite amplop na violet tapasahat ma na tu dumengganna. Pawaluhon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Perhalado dohot sude ruas ni huriata. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru. Nama ngalason di Bagasan Samingguon 25 Februari sahat tu 2 Maret 2024. Hatani di bata nama dok. Alai haposan do Tuhani, patuguon nado rohamu, jala ramotan nado hamu, maralohon najahati. 2 Tesalonika 3 ayat 3. Sia keseragaman pelayanan HKBP Konpen Pangula Nagok Tiki Distrik 27 Borneo, iuran diakonia, kerapihan persembahan bulan, persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan, huria, panitia, pembangunan, dohot, tim diakonia, boima tajaha di grup ya HKBP Balikpapan Baru dohot sektor. Manang, link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima titing di huriata, di Bagasan Mingguon, di paso-paso tuhata mahita saluhutna. Tapasada marohata, martangiang mahita. Debata Jahoba aman nami na marhabang so di Banua Gijang. Mauleate situtudo di dokrohan nami tu hoya li Tuhan. Di siala di leo kodo pehami boy hami marpungu di bagas coromonia li Tuhan. Ima ruas HKBP Balikpapan Baru, ruas na di Joum ya li Tuhan. Ope ya li Tuhan. Totong roha mangido pangurupio tuho. Asa homa totong na mangiri-ngiri kami. Homa totong na mangalehon habisuhod di hami. Asa boy hai mangulahon-ulahon nami tudos tulong monay roham. Tuhan debatan nami na marhabang so di Banua Gijang. Disok kami mangido dohot serep ni roha yali Tuhan. Di sude ruas ni huriam. Di naro dia pala di tikion.
dongani jala urupi hami saluhutna yale Tuhan. Asaboi sude akan asinakap ni rohanami mardalan di bagasan las ni roha. Suang songonido nang ruas nami na suboi rap dohot tami dia pala ditikyon yale Tuhan. Tuhodo pasahaton nami. Manang di dia penasida maringanan yale Tuhan. Tuktuki rohana sida. Asaboi dia rina mangihut. Rap dohot tami marlas ni roha. Di bagas soromon mamuji pasangapon goarmi. Tuhan debatan nami na marhabang sodi benua gijang. Didongan nami na lagi gale pamatang na yali Tuhan tuhodo pasahatum nami terlumuwi mai didongan nami parhalado ni huriam ima amang situa jungjungan siregar yali Tuhan dohot amang situa samosir yali Tuhan urupi nasida yali Tuhan pamalum asabui hami rap makubasi di huriami mangula di huriami dinatao palason rohami. Ope yale Tuhan sudenai tuhodo pasahaton nami akka gulmit ninggolo nami. Tuhan debatan nami na marhabang sodi benua gijang. Huriami tongot tutu yale Tuhan mempunyai rencana program kerja 2024. Urupi hami yale Tuhan asa tulus sude program-program ni huriami mardala dohot dengan dinalao pahebakon huriam sude na yale Tuhan marguru tuhodo ope yale Tuhan dinalao mabigi hatani sian baritami yale Tuhan nanaing pasahaton ni uluan ni huriami yale Tuhan. Patol hasmai ajar-ajari ma pargogoi ma uluan ni huriami yale Tuhan. Asa tol has sude akka barita nauli boy diulah kami do dengan di bagasan las ni roha hami nanaing pahebakon jalabui diulah kami di ngulu nami sigano pari. Tuhan debatan nami na marhabang sodi benua gijang tongot tutu yale Tuhan dia pala sadarion takas tibotoho nanaing padirion nami ma seksi lansia di huriami yale Tuhan. Pargogoi akan tua-tua nami yale Tuhan. Asaboi rap dia pala ditikyon nalau marpungu malau mendirihon seksi lansia di huriami asa boy gabe uluan boy gabe patohat dihami diakka nau poso jala boy memberi nasihat tusude hami akka nau poso dibaheni yale Tuhan pos rohanami diakka lansia na adong di huriami na rap dona sida na lau mamu uluhon sude ulaoni yale Tuhan. Dia pala sadari ope yale Tuhan di minggu naro naing patupaon nai mamusek ima pertangyangan sektor pargogoi jala urupi hami saluhutna parhaladoni huriami yale Tuhan. Nalau manogu-nogu ima ruas ni huriami asaro marlas ni roha mamuji pasangapon koarmi. Tuhan debatan nami na marhabang sodi benua gijang. Sonari pele Tuhan martangiak kami toho ima kota nami kota Balikpapan dohot hutan nami negara Indonesia on mau leate dohron nami tuho yele Tuhan di siala di leokodo hadameon di hami jala tupa sude akka pesta rakyat naung diulahon ni pemerintah dohot sude namak kubasina yale Tuhan mau leate madiho tung ise penasida natar pilit natar jou yale Tuhan natau sian hodoi natau las ni rohamma yale Tuhan
patuduma akka dalan natigor tuna sida yale Tuhan. Sudena yale Tuhan pangiduan nami i, say pasikup mai lehom ma tuhami akka sude akka nasinakap ni rohanami tudos tulomo ni roham. Mau leate madiho yale Tuhan pinuji pinasanga maguarmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Maredema kor punguan ama.
Marede Mahita. Martangiang Mahita, dame nende batana sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti roha do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Barita nauli dihita di minggu ta sadarion ima nanene sian suratnya Apostol Paulus tu halak Rom. Rom bidu 4 ayat 10 sa rodi ayat 25. Tajahama marsika sorin sonoma tarsurat di sini. Rom bidu 4 ayat 10 sa rodi ayat 25. Maralohon nasa pakirimo do haporsiaona na makirimi asa gabe ama ni torok bangso ibana hobar tuhatai songoni masugod poparamu. Dangulo ganggu rohana manadikon haporsiaon di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe haporsiaon na jala di parsangapi do debata.
alani do ubaina dirajumi gabe hati goranna. Ita atap do disi, ai si rajumo do nak tuhita haporsiaon di ibana, na paheheon Yesus tuhatai sian namate. Ya, ima sahatna. Hurian itu hatta halak na porsia tu debata belum tentu maka porsiai debata. Alai halak nang maka porsiai debata otomatis doi halak na porsia tu debata. Ai sibolis be porsia doi mana tu debata. Alai dakya diula sibolis nan idok ni debata. Saya dialo do sudi di bagasan pangulaonna. Ido bana molo dipatik nakin molo tabege di Heber 10 sada ayat sadai nakin didok alayang go haporsiaoni pos ni roha doi. Pos ni roha doi dia kasih rimon jala pamotoan na totu taringot tu nasonida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu, dasar. Dasar segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ido haporsiaoni. Molo topik ni mingguta di almanak AKBP didok sadarion dirajumi debatado haporsiaon gabi hati goran. Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Di Rom bidutulu ayat 20 didok asaodo di jujur hatta haporsionido mamitori jolma dada mangulom patik. Itu salah satu poda ni Martin Luther ima na tarbarita trisola ima namandok sola fide sola gracia dot sola scriptura. Sola fide faith iman haporsiaon. Ala ni haporsiaon do itau bana taruli di haluaon. Sola scriptura hatani debata Alkitab holan alani hatani debatado ibitabu itaruli di haluaon adong buku petunjuk. Sola gracia grace anugerah holan alani asini rohani debatado ubane taruli kita di haluoni. Molo tapa itu nakit turpuk jami taon menarik do. Taringo tuha porsiaon ni si Abraham berbicara tentang iman Abraham. Memang satu kesatuan do rombi do opaton ikon full do tajaha mulesian ayat sada. Asaboy adong tarida benang merahna tuturpuk tahun. Alai molo taide sian judul di rom bidu opaton dibayar do judulna si Abraham do tiruan dia kana porsiai. Kalau dalam bahasa Indonesia Alkitab, judulnya dibuat Abraham dibenarkan karena iman. Ido moloteida. Bahasa didok Apostol Paulus songoni tuhalak Rom di turpuk tahun. Kenapa Paulus mengatakan nas ini? Aide ruas yang huria Romi, adong dona berlatar belakang halak Yahudi, Yahudi murni. Alai masuk nasida gabe Kristen. Jadi dong masuk nasida gabe Kristen, saya dibuat-buat nasida dari pemahaman nasida taring tu haja haudioni. Pemahaman nama dok bahwa haluoni boy jaloni jolma margite nama ngulo patik. Patik ni si Musa itu yang dohononna. Manusia dapat diselamatkan kalau dia melakukan hukum Taurat dan melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Alanima di bagasa turpuk tahun takas jala tegas do Apostol Paulus badok dang ala namang ulo patik taruli jolma di haloni alai alani haporsiao do. Dibayar nakin si Abraham tiruanna. Contoh Abraham itu nakin didok. Lihatlah Abraham. Kalau karena hukum Taurat molo alani patik do bana taruli jolma
Berarti Abraham tidak ikut. Ai soitada si Abraham do patik. Dia belum mengenal hukum Taurat. Ai hukum Taurat di leo debatatu si Musa, ima di buku 2 Musa bidu 20 pe. Di kitab Keluaran do hukum Taurat. Sementara Abraham di kitab Kejadian, isa ada Musa do pe si Abraham. Apa hukum Taurat di 2 Musa? Berarti apakah Abraham tidak menerima keselamatan karena dia tidak mengenal hukum Taurat? Taksongon ya tong. Molo alana patik do di pitori jolba, berarti Abraham tidak menerima keselamatan. Dia tidak kenal itu apa hukum Taurat. Dang naman dok dang rikok patiki. Dang ini yang dohonon si Paulus itu rupukon. Dang rikok do patiki. Itu sangat berguna. Alai dang alani patik ubana di pitori ngoru ni jolmai. Alai alani haporsiao do karena imannya. Jala terbukti bahkan teruji do songo dia do sasitongna iman ni si Abraham. Songo dia do haporsiao di si Abrahami. Mamu ke mai sianda disuruh debatai mana bukas setanu hagudanganna. Uju marumur 75 tahun. Tabayak kojo. Disuruh pindah rumah, pindah tempat tinggal umur 75 tahun. Tapi dia mau pergi. Dia mau pergi meninggalkan kampung halamannya dan orang tuanya. Aisomal na molo nung halak marumur 75 tahun, molo isuruh pindah songona bakol dorate, borak dorate. Mauldo sempat dia tinggal naik, apalagi setanu hagudangan na. Pindahlah dari kampung halamanmu, apa enggak 75 tahun. ICB, jarang dorana ulah teh, mungkin 1-2 ada saja mungkin yang mau. Alai molo dibayar do persentasi mungkin kebanyakan orang yang tidak mau lagi pindah molo dung 75 tahun umurna. Bahkan adong do sifata de bahalak mandok molo dung marumur 75 tahun menetap imana di sadahuta. Ai som mau mati bah ina do. Adong do naman do songni. Ido bana molo berkunjung akan tua-tua tu jabun ya kaya kona di luar pangaratoan tak sonangi leleng. Tak sonang di mana leleng. Dang na solo rohana di jabun geleng na. Dia bukan tidak suka di rumah anaknya. Bukan. Alai adong do sada pangatusion. Ai jabuku mau mati bah. Udang pala jabun nakon. Itu dia pola pikirnya. Undang mak. Repot anon, jabuku mak. Dangolo leleng-lelengi di jabuni geleng na. Nak pedi len geleng na fasilitas yang luar biasa. Ini mak, pak, ada lengkap mobil dengan supirmu. Tiap hari kau makan di restoran, nyon. Huliap pe kartu, lomom tu dia. Wala seminggu amulak mau bah. Kusonang imana di jabuna. Alanga di boto imana sudut dari sudut yang ada di rumahnya. Alai anggona hubereng, dang apalai dia lebih nyaman. Bahkan mungkin ada konsep nah, unang apalai siau menyelesaikan hidupku. Ijabuku mau menyelesaikan hidup. Itu anggo hubereng sada. HP si Abraham di son, dia mau melakukan perintah Tuhan. Umur 75 tahun dia mau disuruh pindah tempat tinggal dari kampung halamannya. Jala di dok mus itu si Abraham torop do pinopar musogot. Songon bintang di langit, songon pasir di tepi pantai. Malapatan nih. Tidak terhitung. Isi mahalak na boy mangitong bintang di langit ate. Isi mahalak na boy mangitong rihit di pantaian. Holan rihit na di pantai Manggarape daktari tokeday. Asing musim na di pantai di san. Tidak bisa kita menghitung pasir. Kalau kita angkat dia langsung terurai. Tangboy taretong. Karena banyaknya. HP dalam usia yang sudah tua, jangankan sebanyak bintang di laut. Sada pesong. Satu pun tak ada. Belum ada dia dikasih Tuhan keturunan. Ale di dok Tuhan ini. Anggo pinopar musogut.
songon bintang di langit doon. Banyaknya. Alenak pesong ni dang nagabegaleha porsyon ni si Abraham. Dia tidak menjadi lemah. Margogo de mana? Ido bana dia 10 sienak didok. Dang naulog galeha porsyon nai. Paida-ida pamatang na nahira so margolo be. Ay nunga 100 tahun ne umurna. Nang paida-ida si Sarah. Naung saib ladangi. Ido nakididok dia 10 siyai. Molo di Alkitab didok do bagi Abraham usia dan kondisi fisik itu dia tidak menjadi penghalang baginya untuk berharap dan selalu percaya kepada Tuhan. Jelas nakididok si Sarah pe kondisi naung saib ladang. Setabi rahimnya sudah tertutup. Ido molo terjemahan Alkitab. Anggo secara haportibion, tak mungkin lagi ini. Tak mungkin be. Alainak pesoni, dang ganggu rohana di baga-baga ni debata, bahkan lam tutoguna doha porsionna, ima marhitena di parsangapi mana debata. Ido nakididok di ayat 20 ini. Dang ganggu rohana. Dia tidak ragu sedikit pun. Alai lam tutoguna, dia semakin kokoh. Semakin teguh percaya kepada Tuhan. Pos rohana bahwa Tuhan mampu melakukan apa yang dijanjikannya. Pasauton ni dibatado baga-baga nai. Ido bana dirajumi gabi hati goranna. Hal itu diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Hati goranna didok. Jadi tahapan-tahapannya luar biasa. Bahkan dia diberikan predikat opunina porsea, bapa segala orang percaya. Alai manakin awalna, bukas maho siat tanah godanganmu. Alaina luar biasa muse. Dung tubuh si Ishak, anak baga-bagai. Ipangido di bata muse, asa pilih hononda. Anak yang sudah lama dijanjikan, bagaikan bintang dan pasir. Tuhan minta lagi supaya dipersembahkan kepada dia. Alayo pedioloi mana do buse? Dia asah pisau naon. Jalata sukun bah. Asongon na mga isa piso bah hula-hulay. Lau tu dia pisau mi tunggane. Dungi dia lusi ai mada. Idok Tuhan itu au natuari bah. Asa pelehonoku beremi anakku si Ishak tu di bata. Jadi naing siatoku may mana. Lau mamilih tu di bata. Waduh hira-hira tangga patate. Molo di dok soko diri jolotai madah naing usia do beremonin. Olo maradohono tate. Bah. Sotung di siato bereki. Homa parjolo usian. Bodoh rasong ini. Kalau kita dramatisir. Alai si Abraham, dia tidak ragu. Dang ragu imana lau pasaton mameleon anak nasi sak itu di bata. Dan itulah yang membuat dia menjadi gelar opunina porsea. Bapa orang percaya. Ha porsea ni si Abraham tu di bata. Dang ala namang ulhon patik imana. Ala soitada imana dobe patik memang. Alai alani haporsiaun nado mangulahon parsuruon di bata di bagasan nguluna. Sehingga Abraham terbukti, teruji haporsiaunna. Ida managabitiruan di mana. Bahkan di Heber 10 sadai termasuk di mana salah satu tokoh-tokoh orang yang beriman yang disejarkan dengan tokoh-tokoh orang beriman lainnya. Nadong di surat di Heber 10 sadai. Alanima marhiti seturpuk jami taon, dia mana yang dihonon na di konteks masa kini. Na parjolo mangulu di bagasan pakirimon. Hidup dalam pengharapan. Ala na makirim do hitaw ban na bertahan na mangulo na dia. Gido lala. Ay molo adong halak na sodong pakirimon na be. Aulo do manikoti.
Kalau dia sudah kehilangan pengharapan, dia akan bertindak jepek do pikiran nai. Ido. Dietong do dangadong be jalan keluar di persoalan na hidupan na. Apa usuk gari ma disuku tu hita sudah dia. Isi masih kita na sodong persoalan na. Aung kita adok kita na mandok di son kita tidak punya persoalan. Sikat tong persoalan nabi do hita teh. Sugari disuruh kita membuka dompet persoalan ta. Ngahapal ra dompet teh. Persoalan di pekerjaan, di rumah, di tetangga. Bahkan mungkin ada itu dompet persoalan di gereja. Belum aku memereng nyan. Boy itu sampai sini. Tiba masuk itu dompet nih. Ibu-ibu terus dompet nih. Kemana-mana persoalannya. Itu boleh tidak. Tapi sasitong na halak na seorang persoalan na halak na seorang dia mai. Bah, nang tertanam di kilo 15 dot ya. Anggoi ngasonang binguluna. Mulu nga saat iman tu kilo 15 itanam imana sonang mamudum. Itu tidak ada lagi persoalannya. Sudah selesai persoalan kehidupannya. Alani marhite setrupukon kita diajak bagaimanapun persoalan kita, apapun persoalan kita, tetaplah hidup dalam pengharapan. Amin. Itu tong. Marpakirimu na mangulupa bahwa Tuhan itu ada dan kuat. Bahkan sungguh amat kuat di bagasan nguluta. Imana perjolo, baru na paduahon mangulu di bagasa katigoran. Hidup dalam kebenaran. Nak pedong dihumaliak akan asotigor. Dang nagabi terpengaruh hita tu si idong ni dohononna. Tetaplah hidup dalam kebenaran. Molo saya binai tudus contoh bagaikan ikan yang di laut katanya. Ikan yang hidup di laut sekalipun airnya asin tapi ikan itu dia tetap tawar. Dia tidak pernah menjadi asin. Ima ikan yang hidup di laut. Dia tidak mau dipengaruhi oleh lingkungan airnya, dia tetap tawar. Alani unang dipengaruhi lingkungan, alai ikonadong mahot hadirion. Lakukanlah kebenaran, hasitongan, hatigoran di bagasan pangaramotionya di bata. Karena itu yang mau ditekankan kepada kita menjadi pesan dalam menjalani hidup ini, ya marilah mangulu kita di bagasan hatigoran. Amin. Itu tong pesan yang kedua. Baru pesan yang ketiga, mangulu ma di bagasan haporsiaon. Hiduplah dalam iman. Tidak ada yang mustahil bagi orang yang beriman. Dangadong naso tarpatu pada bata di ngulu niakan haporsiai. Namun molo didok pesongoni unang tabayakon na hal luar biasa deh. Jangan kita gambarkan orang beriman itu bagaikan pohon beringin yang besar yang kokoh daun. Kita bayangkan orang beriman itu dia bagaikan bambu yang lentur. Sido. Contohnya. Bukan beringin yang kokoh tapi lentur di mana? Orang yang beriman adalah orang yang sering bergumul dan bertanya tentang apa, siapa aku, tentang hidupnya. Taringok tungoluna. Orang yang beriman sokon siap rape, taingok mah, dia juga punya keterbatasan dan punya kelemahan. Udang pikiran tagabi orang beriman sempurna daun, dia juga punya kelemahan. Dia juga punya keterbatasan. Ada banyak perkara dalam hidup kita yang mungkin tidak bisa kita pahami secara akal. Utuk-utuk. Maul terjalo utuk-utuk. Mata kita juga kadang terbatas bisa melihat apa yang sedang terjadi. Terbatas do pameringata. Apabila mata jasmani kita melihat kesusahan do penderitaan, molo taetong do penderitaan ini bagikan tembok besar yang menghalangi jalan kita, atau bagaikan jalan yang buntu, dong be, nggak buntu be, jurang nama, olak nyo nama.
taberang jalan buntu, alai mata iman kepercayaan kita harus bisa melihat jalan keluar yang disediakan Tuhan. Adong do solusi, adong do kuasa Tuhan di bagasan ngoluta. Kalau mata iman kita, kalau mata jasmani kita bisa melihat beban yang berat, alai mata iman kita bagaimana mengubah berat menjadi berkat. Holan sada huruf do tambahnya itu berat berkat, holan huruf K do tambah di tengah-tengah nai. Jadi tetap baik kanai, unang tapa mago. Molo mago do kanai gabe berat do. Alai molo masuk do huruf kanai gabe berkat do. Abraham juga dia bukan sekedar percaya kepada Tuhan, alai dia mempercayakan dirinya. Pagong gopot dirina tu di bata. Menyampaikan segala sesuatu yang dia hadapi kepada Tuhan. Jalapos dorohana. Ketika Tuhan bertindak ternyata di luar nalar yang akan terjadi di dalam hidupnya. Jala dak boleh kon tapaksa Tuhani bekerja di luar nalar di goluta. Dak soalnya teh. Alai tiruan nama si Abraham. Abraham adalah contoh orang yang beriman. Hidup nanakin didok dia 24 tipe hita pe itatap do. Dak si Abraham ditatap. Kita juga dilihat Tuhan. Ai sirajuma do nak tu hita haporsya di banai na peheo Yesus Tuhan tai sia namate. Kita juga bukan hanya si Abraham. Abraham dia hanya sebagai contoh model. Alai role model haporsyaon ni si Abraham ido na magabe contoh di hita. Alani manguluma di bagasan haporsyaon. Amin. Ketika kita hidup di dalam iman kepada Tuhan, maka Tuhan akan membentuk, mengajari patauhok kita. Dia do naikon siulah honota, dia do naikon sipasi dingota. Alani disudia kasakap natasakabi. Tapaloas mah pangatoyon ni di bata di bagasan nguluta. Ketika campur tangan Tuhan itu ada, songona hodok nakimak satu kata nakente berat berkat. Ketika berat itu kita hadapi, kita tambah huruf K di tengah-tengah naik. Dia akan berubah menjadi berkat. Maul do memang ngolo mangasaun pikiran ta, maul. Bahkan dokter jalo pikiran ta. Alai molodung tapalawas di batana mangula, na mauli boy do gabe mudah di bagasan paranguluat tahun. Alani di bagasan haporsyaw mata adalah ni nguluta, jala toktong makirim, jala di bagasa ketigoran tapataridaon lomo ni rohani di batana ikon siulah honota di bagasan gulmit ni ngulutaon. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma rohanami diho Tuhan, naung mamakulingi hami marhite hatam na badiai. Si Abraham do nagabitiruan di bagasan jamita minggu sadarion. Mangulu di bagasa kaporsyaw di bana. Jalaido dirajumi gabe hati goranda. Ido Tuhan nagabe siti ponami di bagasan minggu sadarion. Ragam niaka hamaolon, banyaknya pergumulan kehidupan yang kami hadapi. Yang kadang sangat berat. Alai disungguliho do Tuhami Tuhan. Di ragam niaka hamaoloni, beratnya beban kehidupan. Sehingga Tuhan bisa mengubah berat menjadi berkat. Ajari kami Tuhan. Lau pataridahoni di bagasan gulmit ingolo nami. Dang margogo kami molo mangasaon diri nami. Ragam dohaka hagaleon nami. Keterbatasan nami. Alai nakpe terbatas mananggali kami. Pataomu dohami gabi halak na margugo. Na pataridaon haporsyaon.
marhite sadok gulmit ingulu nami. Pasu-pasu ami Tuhan, dia ka ulon nami sigano pare, di ingana na maragami, horasi mahami saluna. Kaya nakon nami Tuhan na daw na jonok na met na magodang. Pasu-pasu, dongani na sida saluna dia ka aktivitas ning ulun na sigano pare. Saboy na sida gabi, sibuan las ni roha ma di tonga-tonga ni ganupa mi keluarga. Karuas ni huriam na di bagasan hagalion manang parsahiton, homa na madongani. Na sa toktong hubwa kami di bagasatang yang nami. Situa amang situa junjungan seregar, amang situa usni samosir. Gali pamatang nasida Tuhan. Alani pargugui mapartodio nasida. Saboy mangalo sahit na tongon ni aina. Di ragam proses pemulihan na tongon di adopi nasida. Pasu-pasu matuan salut nai. Si panganon sinumo na kaubat sarana medis nang faktor pendukung keluarga ido obat na paling utama. Alani dongani manasida. Asi maron Tuhan disudia kasakak nami sakap ni huriam makabipi balik papan baruon rong dongani mahami manguloni salutna. Dinalau patupau ni huriam membentuk seksi lansia nadong di huriamon. Oma Tuhan nama dongani sudiaka na tua-tua nami nadong di huriamon. Saboy di pasada di bagasan sadawada ima seksi lansia nadong di huriam. Mau lihat ma Tuhan diragam di pasu-pasum na kujalo jalahu para saulio kami. Homa nama nabai dia katiki na mangihot. Boy tok-tok kami maka mulatihon maka sebabpon saluhut dengan di basam di gulmit ingulu namion. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Marede hita sia nomor pitu 58 ayat sada do udut nahud papungu pilihan.
mayako mapiliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sa tami masin elehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaumu itong-atongan ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni si leleomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say sau malomani roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leo matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisanami. Di dosa nidonga na mardosa tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sodak ko Tuhan di Batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Oh.